Monitor akumulatora BMV700. Monitor stanu naładowania firmy Victron Energy, który jest zaawansowanym systemem mikroprocesorowej kontroli ilości energii baterii akumulatora, połączony z rozbudowanym systemem pomiarów napięcia, prądu ładowania oraz rozładowania. Formuła Puakata, czyli zaawansowana funkcja algorytmiczna, determinuje dokładny stan naładowania baterii. Na wyświetlaczu, w zależności od aktualnej potrzeby, wyświetlane są informacje na temat napięcia baterii, prądu, zużytych amperogodzin oraz jaki czas pozostał do pełnego rozładowania. Dodatkowym atutem jest łatwe podłączenie komponentami przewidzianymi w zestawie. W skład zestawu BMV700 wchodzi panel kontrolny, bocznik, zestaw podłączeniowy. Wskaźnik naładowania to nie wszystko. Pozostała pojemność akumulatora zależy od zużytych amperogodzin, prądu rozładowania, temperatury i wieku baterii. Kompleks algorytm oprogramowania HMS jest potrzebny do wzięcia wszystkich tych zmiennych pod uwagę. Oprócz podstawowych opcji wyświetlania, takich jak napięcie, prąd i zużycie amperogodzin, seria BMV700 wyświetla również stan naładowania i zużycie mocy w watach. BMV702 posiada dodatkowe wejście, które może być zaprogramowane do pomiaru napięcia, temperatury lub napięcia w punkcie środkowym. Łatwość instalacji. Wszystkie połączenia elektryczne są wykonane na szybkie złącza PCB na bieżącym boczniku. Bocznik łączący się z monitorem za pomocą standardowego kabla telefonicznego RJ12. W zestawie znajduje się kabel RJ12 10 metrów i kabel do akumulatora z bezpiecznikiem 2 metry. Żadne inne składniki nie są potrzebne.